voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu fingerstyle arranged dan kan zir ho don ni all something tinge engla polo play taila fingerstyle in kan play theyang ti kha karon soi don ni ama sabera chuan engla po ka play don taila a melody a zaida na kha guitar a khan kan thiam ngai ni chuma entirnan he hla ten do ti taila sin lo la taila zai how chum manga ina ka huwa ti te khalo play don taila masabera jona melody kan shia tanga ya chuan a bass line nena kal kop dan kan thiam ngai bokamo masabera jode kan tiang hi apoi ti kha kan ti don ni a chord kan thla ka piang khan a bass line nen a melody kha kal rol zelanga ting kan tiang e minor kan lut chia tiang khan chuan a minor kalang entirnan a melody kan lo play ta a bass line nen khamikara khan kan chei moi thei boka chuta chuanin a string kha kan va mang open string da kan mang changkai thei tina ni chu kan ti chinanga kha ta khan ta ti kha open string da man khama masabera poimo chu a melody in shape hotanga chuan a chord thak dan kan shebokanga a chord kal dan kha khami gan chet kha chuan a bass line man hun kha kan shedon ani entirnan tlai kan tila china ta te pro khan ti mai a khan e minor luta kan ti apoi nge ye ti mai a khan ai e minor bass line kan kal dunta chuan a minor la te pro khan a minor kan lu khan a bit mil khan a bass line kan va mang chiang chuan a poimo le chu kan ku jung chang hi a flexible angai he kan ti fan thiam angai ni du ji te po tia chang ka pera la chang in ti te hian a chang in ti te hian kha ku jung chang hi kan man thiam a poimo ni chu ku jung te hi chang kai em boka ti fan thui thiam te poimo a poimo ni chu chuan tuna karon soile tur hi fingerstyle a technique poimo lutuk mai ania hemi hi kan thiam chuanin kan fingerstyle play na khan improvement na sa takmin pedon ani ti kan lo shet sheu don nia tuna karon soi tur chu slap le a melody khoi tel dan khamo entirnan heta g ka metta a shui chung bera hian hi a bassline ka ka metta chuanin kujung line second string third fret ka metal ta hemi heri chung le hetlai achung a snare rethei turang khan kati du na ngotian hemi ka ti pa khan hei hian azuk thai ritel veang kujung chal hian second string ka ti khan ha ari kha dang zai mai ne entirnan akar laga te po khanin kan zep thei ni chuma tikhan ma chuan khami kha kan thiam chuan laing po lo play taila akar laga kan zep vezel thei din ani chu tuna hla pakhat kan play le chinanga te po khan hey achangin hemi chau de kan manganga achangin
Atuai ka kan tiri tel bok anga hemi ne kan kuzung chal ha kan mang telang o hemi kuzung puile kuzung chal ha chuan apoi mole chu kuzung chang dang hmang thiam he tlai finger roll anga ni chu amal thawin kan strum thadon ju he tia thai thak to pai khanari khanal ta bukan hai kut fan poesia apoi mozia ka jung kuzung pui kan man thiam apoi mo ta baseline kan perna ka chuan technique dot le chuanin slide te hi poi mo le a slide kan ti chuanin heta fret pakhat atanga fret dangak he tia kan van nor phei khan o fret danga he tia kami ka slide eng fret apo chuan adot le chuan hammer on chu fret danga changa fret dang le a hemi fret pakhat met reng chung sia kan va hem na kha hammer on o chuan pull off kan ti le chu hemi kan fret me na ngai kha met reng chung sin fret danga changa po thak o ashui kha kan pot thlang chuan hemi hianin ri kha ron siam chiang apoi mo me mani khami hammer on te slide ti vel pull off ti vel ka chuan adot le poi mo le chu khami kan slap kha abit kha kan count thiam poi mo ni chu entirna 1 2 3 4 1 2 3 4 chu le 4 ha kan slap tlang puya ate pokan man theya tirna tate khanin ama ka soitak aslep le anhuai man pol na kha ka mang bok ta ma se bit count kha junang re 1 2 3 4 ka bit count ni nang vek mo tiang khan kan mang theini chu lai slep le anhuai hemi kan man pol don chon adot le poi mo le pakhat chu hemi technique chu tle min har ve le dewa he hi chu nakina in thiam tak tak huna te in no lazir chhauze langa atira chuan a beginner rang khan chuanin atira karon soi ho kha in lo thiam ma sanga chuan intinan hla chei moi te pokha poi mo ta lai lo play ta intinan vanram ngei tu hian ti te pokha lo play ta la khan lo play top ta la kha chu adal thau ma se akar la ka khan open string ho khai bel thei ni chu ti kha je te mem ta te pokhan akara khan zeb zeb la kha te string vel khama abit boy si lo khan ti khan entinan tito pai kha chuan keng te khanal zok ta kenga khatianga akar laga han chei moi ve zeu te khanal zok ta enge a basic lu to play ai kha chuan kha ma se kha chunang mani du thlan na lo ni sela chuan a dot le chuanin guitar beat siam dan hetai
hemi ama guitar abodia ari vasiam dan hagaron soileng hei chu harsa do mai theya masela kan try chuanin thil harsa lu tu kan ibik chong lo dia kan shadon ne masabera chuan G khan kan tile photang G bass line 6 string third fret chau ka metanga kujung puin 6 string ka metanga chuan tiang ka tiang slap le hemi ha ka man polang hemi he kan ti rual chi khan hemi ari rual chi khan ti ha kan ti thlave halang hemi hi kan mangang kan kut hetlai chuan kujung puya chuan a sir te khani maya achunga khan ka slepanga tikhana tikhan E minor to 6 string open top khani maya hi chuan ka hmang vek do ka ron soi ho kha atir bera tiang ka tia hemi a hnuai ho khama kha chu dula shui hnoi po kan potel theya hemi kan ti rual kan a shui chunga baseline kan ti rig rual kan chuan khami zo khan hemi a shui chung le a hnuai ti ri kha ka bel tel bok ta chuan tuna bit ho karon sei zo ta kha avaya man theina hla pakhat karon play le chinang tate khan hammer on karon sei tak kha khama open string atang ka va hammer on ani chan tate po ka hammer on le emi tel khan ma slide tate pon ka hammer on ta kati ka pull off hammer on ani hammer on zo ka pull off le omzia chun fingerstyle kan play don chun a technique kha chu kan siat chu poimo ma se poimo jok pakhat chu kan kujung chang hianin a shui zong hi ange a omna chin hi a siat kha poimo ni chuma chuanin technique po kha dang tam takaloma ma se kan soi seng lowanga pakhat karon soi lenga chu finger roll hi poimo le finger roll omzia chu kujung chang pathum hi kan mang chang kayanga a shui hnoi pathum hen tinan hetia vai khada pot roll top lovin amal chawin kha rang de ulekin kan tiria tikhan ma kujung chang pathi chau man chang te po omang tikhan tirnan kan finger roll ka mang ta kha te khana tinal lemem ta tirnan eti tap tin lo ti taila ri kha dang de yang ti kha chuan hai ka pot top ta ti chuan nal lo ta tin nal zo a difference sin shemeng te kha chuan a dot lea chuanin pakhat karon soi lenga chumi chu harmonic keima anina kan siam chop thei dan kha karon soi doni headline natural harmonic chu ma 12 fret a hian khama kan ti dan chu tian kujung chang hian kan metta hemi kan ti ri rual khan hei kan da sun ngalang ti khan ma ti han ti khan ma apoi mo em tan tirnan khami kha kan man na turanga te chuanin
boka na man theya kha kha chu ke manin kan siam chop thai ni chu man na kha chu mo anal kan ti na khan chuan fifth fret a po hian natural harmonic om boka khode kan zup meta zoite me turani hetlai ain rin na thira hian mo a thir zona hian hetlai ala ya te khan vo khoi lo turani a thir zona te khan ti khan ariang so 7 fret a po hian om boka 5 6 7 kha mang thei boka kha chu kan fingerstyle play lak lo la ya khanin anal thei turang khan kan va arrange thei ni chu hemiri 12 fret a oma 7 fret a oma 5th fret a om boka chuan guitarina natural harmonic anei ni lo ke manin kan siam chop ve du ani chuan ti han kan play thei boka entirnan ikujung chalin first second string first fret a khan metala khami first fret me na chang khan ama chi chang khan 12 fret chirang 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 hemi 12 fret a chi hinari thei dina ni chu chumi chu kan ti rik don chon hemi kut king khathian hemi kujung lai hian hetlai kan medringa hemi kan medran me ri kha kujung chalin hemi fret a khanin kanwa ti ze wang hetlai ya hete kan ti ze wang khan hete kan ti ze wang khan hemi medri chung khan ti khan anoya poni sela ti khan antinan tinga te pon man theya kha tinga khan mo ari khan na lem ta ni atira chona harve ke pun hei chu tilu tukin ka thiam vak bik chong lawa ma se nang mani din shiat ve theinan karon soi ve mai ni chu kapik dan kha kujung lai hi kujung u hi ka manga kujung chalin hetlai kan me na chin kujung hetlai hetlam panga fret kan me top na chin khan 12 fret kan che entina third fret te lo met taila third fret ma chang chi khan khat ni thum linga ruksari riat kwa som pakhat som pani hetlai chi khan ni le ta heta khan kan tir le thei ni chu ti khan ma hemi kujung u met chungin kujung chalin hetlai kha kan ti zeu tina ni ju ti khan kan da chuak rol ti khan ma atira chona har ve kujung chang tlai te hi adur phengphung theya kha kha chu in thiam na tur ani ti kha sia ula na in lo ti lui vezel don ne chuan in kut khanin a hrui hnuai ho kha a hriat chen anga ya hrui hnuai pathum kujung chal hian third string connect sela alai hianin second string a u hian first string kujung pui chuan a hrui chung pathum hi connect box sela khati khan fingerstyle play mang chu ni mai don ni chuan a poimo le pakhat ka soi kha ilo a melody le a best line ni play ta nuwa akar laga chei moina ve kanin kha chu ke mani du thunia atira jun in thiam kher lawanga ma se kumni khatin play huna chuan a chei moina te kha poimo ve ni ti khan shedon ne chuan hetlai harmonic omna te kha shiaula chuan hetlai ya kati dan ho khamo kan me top na hetlai fret lam malam panga kan me top na chang khan a dot chia cher zel khani kha tian ta tinan eng ma met lo ta la 12 fret a khan ring hal top thai ti khan ma han kha chu alan zirnon ngunda ula in thiam thai mai ka ring chuan she thiam lo lai le ti non du lai ten nei ni chuanin lo soi ula ke po hian chu tipakin fingerstyle ka thiam bik lo han soi fia da ne mem poi ka she bik lo wa nang manin chu le changkai ten ti a chumi chu lo ti le line ti te ni chuan kha chu adot se ain dot zelin ti kan tum don nia tuna lesson fingerstyle lesson koron siam hi in lok pui ngai ka be se ya guitar lesson le peka kanin mule cheu don nia